1, 2, go. Happy birthday! Hi, Mads! Happy birthday! I love you, Mom! Hi Mads, happy birthday. Thank you sa lahat ng kinita ko sa isa uno tsaka sa Tong Eats. Joke lang. Good luck sa college life mo tsaka sa inyo ni Shaq, tsaka patangkad ka na. Yun lang, ingat. Happy birthday, Mads! Wish ko sana tumangkad ka pa, charot. Ingat palagi and good luck sa studies. I love you and I miss you. See you all soon. Happy birthday! Happy birthday, Ben! Happy birthday, Ben! Love you, mwah, mwah. Happy birthday, Be! Happy birthday, Ben! Happy birthday. Happy birthday, Ben! Mama Chup. Hi Mads, happy birthday. Wish ko lang sana lumaki ka pa para pantay na kayo ni Shaq. Love you, anak. Hi, Ben! Happy birthday! Sana ako muna, Rika. Sige, Sana tumangkad ka na, saka huwag kang magbabago. Libre mo naman kami next time. Para sa yan, Mads. Ikaw na. Ako naman, para kay Mads. Sige, kay Mads muna. Find your height kasi. Happy birthday, Kams! Wish ko sa'yo, tumangkad ka na. Sama mo din ako sa wish mo, na sana tumangkad din ako. More birthdays to come. Love you. Hi, B. Happy birthday. Love you. Sana tumangkad